各位同學，你哋好。今堂咧繼續去同大家睇翻關於 acid and base 同埋 redox reaction 裏邊一啲會問到嘅 reaction。我哋就以呢條題目為例，佢就問我哋以下邊一個組合嘅 reagent 咧，佢哋之間會有 reaction。咁首先第一個組合 X 係 chlorine，咁 chlorine 咧我哋熟悉佢係一個 oxidizing agent 啦，而 Y potassium nitrate 咧佢唔係一個 oxidizing agent，又唔係 reducing agent。咁佢只不過係一個普通嘅 source solution，咁所以將 chlorine 打落去 potassium nitrate 咧，係唔會有 reaction 出現嘅。不過至於第二個 case 咧，carbon dioxide 同 sodium hydroxide，咁 sodium hydroxide 咧就會令我哋諗起 common acid and alkali 嗰個 topic 裏邊嘅 reaction。咁其中一個 reaction 咧，亦都有提到 common alkali，即係 sodium hydroxide 或者 potassium hydroxide 咧，係可以同 non-metal oxide 之間有 reaction。咁即時我哋就會諗起 sodium hydroxide 啦，同 carbon dioxide 嘅 reaction 就會出現到 sodium carbonate 同埋 water。咁即係第二個係有 reaction 嘅。至於第三個 sulfur dioxide 咧，今次佢係一個 reducing agent。咁然後跟住睇下隔離咧，我哋見到有 Fe3+。咁即時我哋就會聯想到 Fe3+ 咧係可以俾 sulfur dioxide reduce 變翻做 Fe2+。咁所以我哋又會諗第三個 reaction 亦都會出現。咁所以呢一題我哋會揀二三啦。好啦，另一條題目個問法都係一樣。首先 A 嗰個 chlorine oxidizing agent 啦，sulfurous acid。咁啊，sulfurous acid 咧嘅喺 redox 嗰課書裏邊咧就冇特別提過。但係如果我哋細心啲諗咧，sulfurous acid 咧個 formula 係 H2SO3，咁即係話咧佢 aqueous solution 裏面咧係有 sulfur ion。咁 sulfur ion 咧我哋認知佢係一個 reducing agent。換句話嚟講咧，喺 A 嗰個 combination 裏邊就已經有 redox reaction 嘅出現噶啦。咁所以個答案就會揀 A。咁啊，至於呢一題咧就會複雜啲。最左手邊個 boiling tube 裏邊裝住咗 copper 同埋 con 嘅 sulfuric acid，咁啊 heat 咗之後咧，我哋 expect 佢哋之間有 reaction 出現。咁啊，除咗 copper 係會被 oxidize 之外咧，另外一個 gaseous product 就會係 sulfur dioxide。好啦，咁所以咧，你會見到咧隔離有兩支 test tube 嘅，咁我哋就會諗 sulfur dioxide 通過呢兩支 test tube 究竟會唔會產生變化咧？好啦，首先第一支 test tube 裝咗 universal indicator，咁 universal indicator 咧係 test for acidity 同埋 alkalinity。我哋諗翻 sulfur dioxide 佢本身係 acidic gas，所以佢 dissolve 咗落去 universal indicator 之後咧，佢就會轉紅色。好啦，咁於是咧我哋就會揀 A 同 C 啦。咁當然咧嘅亦都有同我問過嘅，黃色其實都係傾向 acidic 嘅，咁我哋可以考慮埋黃色先啦。嗱，咁至於 remains unchanged 就一定唔使諗啦。咁於是咧就由原本四個 option 咧收窄咗個範圍，剩翻三個 option 要諗。好啦，再睇埋第二支 test tube lime water。lime water 咧，同學好容易第一下就會諗到test for carbon dioxide。咁所以唔係 carbon dioxide 咧，佢又唔會轉色嘅。但係咧呢個位就要小心啲啦。咁啊喺個課程裏邊咧嘅，佢有一個 tricky 位咧，其實係會令到啲同學好容易遺忘嘅，就係咧啊，除咗 carbon dioxide 係會將 lime water turns milky 之外咧，其實另外 sulfur dioxide 都會將 lime water turns milky 嘅。只不過呢一樣嘢教嘅時候咧，就會係喺 analytical chem 嘅第一課書裏邊先至出現。咁所以咧嘅，即係其他老師如果喺教嘅時候咧，都不妨可以咧將 sulfur dioxide 會將 lime water turns milky 呢一樣嘢咧，就擺埋落去 carbon dioxide 一齊講，咁變咗同學
學嘅時候咧，就會知道晒呢兩樣嘢都會有同樣嘅效果。咁個原因咧就係咧，因為如果我哋用 lime water 去 test for sulfur dioxide 嘅話咧，其實同樣都係出現咗一個 acid-base 嘅 reaction。好啦，咁頭先講過啦，alkali 係可以同 non-metal oxide 之間有 reaction，咁所以 calcium hydroxide 同 sulfur dioxide 同樣有 reaction。咁今次出現到嘅嘢咧，就係 calcium sulfate 加 water。個重點就係 calcium sulfate，其實佢都係一個 precipitate，仲要係白色嘅。係啦，咁所以咧，我哋再睇翻最後可以揀個答案咧，就會係 universal indicator turns red 啦，而 lime water 就 becomes cloudy。好啦，跟住另外一題，呢一類嘅題目咧，有陣時喺 DSE 裏邊都會見到嘅。好啦，咁首先第一樣嘢，佢就話 the aqueous solution of compound X reacts with dilute hydrochloric acid to give a gas。好啦，咁於是即時望下邊咧，四個 option 咧分咗兩類，一類就係 carbonate，一類就係 sulfate。咁我哋知道咧，sulfate 咧其實同 acid 就唔會有 reaction give a gas 嘅，咁所以得剩翻低咧就會係 carbonate。好啦，咁跟住我哋再睇落啦。佢就話 aqueous solution X does not give a precipitate with dilute sodium hydroxide。好啦，咁於是咧，我哋諗翻咧嗱，sodium hydroxide 咧，即係又係 common acid and alkali 嗰課書裏邊啦。咁我哋集中去諗 alkali 嘅 reaction。咁 alkali 嘅 reaction 咧，當然有兩種情況嘅。A 嗰個 ammonium carbonate，我哋就會諗到，即係 test for ammonium salt。咁當然佢有 reaction 嘅，但係個 reaction 咧係出現呢一個情況，出翻 ammonia gas，而唔會有 precipitate。而至於 D 嗰個咧，iron two carbonate 咧，咁因為有 Fe2 plus，而 sodium hydroxide 咧，佢 provide 咗 hydroxide ion，咁就會出現咗 iron two hydroxide 呢一種 precipitate。咁佢係淺綠色嘅 precipitate 啦。咁所以呢一題咧，我哋就會揀 D 呢個答案。好啦，去到另外呢一類題目，啲同學又會覺得好難嘅，就係咧好多時咧都會俾三隻嘢你，跟住叫你去揾翻究竟當中有幾多隻係可以將題目裏邊俾我哋嘅一 pair solution 分辨翻出嚟。咁呢類題目咧，我哋通常咧都方便自己唔好判斷錯咧，好快脆啦，唔使好靚仔嘅，就畫個 table 出嚟。咁啊，iron two sulfate 咁啊，即係有呢兩種 iron 啦，iron three sulfate 咧就有呢兩種 iron。好啦，咁首先第一個啦，acidified potassium permanganate，我哋認識嘅 common oxidizing agent。咁啊喺第一個 reagent 裏邊，iron two sulfate 咧，佢係唔會由於有 iron two Fe2 plus 啦，咁佢可以俾 acidified potassium permanganate oxidize。oxidize 咗之後咧，咁啊你會見到佢有顏色變化嘅，就會由原本嘅綠色啦變咗做黃色啦。咁當然你可以講話個 permanganate由一個紫色變咗做近乎冇色。咁但係至於 Fe3 plus 嘅話咧，咁由於佢個 oxidation state 已經係最高，咁啊佢唔可以再 further oxidize，咁即係冇 reaction。咁所以第一隻嘢咧係可以幫我哋用嚟做分辨嘅。好啦，第二啦，aqueous ammonia。咁我一提到 ammonia 咧，我哋又翻去 acid base 嗰課。咁 ammonia 本身我哋都知道佢係一個 common 嘅 alkaline 啦。咁所以當佢加落去有 Fe2 plus 同埋 Fe3 plus 嘅嘢嘅話咧，前者咧就會出 green 嘅 PVT 啦，後者咧就會係 reddish brown 嘅 PVT。
係啦，咁啊，大家都出 PPT，但係個顏色有啲分別嘅，咁所以第二個都可以幫我哋分辨到。好啦，咁至於第三啦，sulfur dioxide gas，咁啊，sulfur dioxide 咧係我哋所知道嘅 reducing agent 啦。咁今次咧，我哋就會諗啦，Fe2+ 咧同 sulfur dioxide 咧，佢冇 reaction 嘅，係啦，咁啊，因為sulfur dioxide 佢係唔會 strong enough 咧，將 Fe2+ 咧還原變翻做 Fe 嘅。咁所以咧，第一個咧就唔會有 observable change 嘅。好啦，咁但係咧，Fe3+ 咧，相對地咧就會較容易咧，俾 sulfur dioxide 咧還原變翻做 Fe2+。咁即係個 solution 就會由原本嘅黃色變翻做淺綠色。係啦，咁所以咧第三隻嘢咧都可以用幫我哋去分辨翻呢兩個 solution。咁所以咧呢題嘅答案咧，我哋就會三個都揀。好啦，同樣呢一題都係啦，佢又係問我哋下邊邊一個 reagent 可以分辨大氯 nitric acid 同埋大氯 hydrochloric acid。咁同樣我哋又係畫個 table 出嚟啦。咁今次咧就要小心啲啦。兩個都係 acid 啦，咁但係前者咧佢既有 acidic property 啦，亦都有 oxidizing property。好啦，譬如 A 嗰個為例，A 咧 barium chloride，咁我哋去諗下究竟 barium chloride 佢又唔係 acid 又唔係 base，但係咧佢係一個 aqueous solution。於是咧我哋細心諗下，會唔會有 precipitate 嘅出現咧？咁如果係大氯 nitric acid 嘅話咧，佢又唔會同 barium chloride 咧出現到 precipitate。咁同時間 barium chloride 又唔會俾大氯 nitric acid 咧 oxidize 得到嘅，咁所以冇 reaction 啦。咁同樣大氯 hydrochloric acid 亦都唔會同 barium chloride 有任何嘅 reaction，即係包括 redox 啦，又或者係 precipitation。咁所以咧 A 嗰個咧兩者都分辨唔到。好啦，B 嗰個 sodium hydroxide，sodium hydroxide 咧咁啊係一個 alkali 啦或者 base 啦，咁佢同大氯 nitric acid 同埋大氯 hydrochloric acid 咧都有 neutralization。咁但係咧，由於兩個嘅 neutralization 咧，一來咧出現個 product 都係一個冇顏色嘅 resultant solution 啦，咁二來你就算俾你摸下隻杯咧，大家都係咁，大家嗰個 isothermic 嘅程度都係相若嘅時候咧，你都分辨唔到啊。咁所以 B 嗰個咧又係幫唔到我哋去分辨。至於 C 咧，silver nitrate 啦，silver nitrate 咧，咁我哋就會諗有 silver ion 啦，nitrate ion 啦。我哋有 silver ion 嘅話咧，咁我哋就要 alert 啲啦。好啦，咁首先大氯 nitric acid 同個 silver nitrate 咧，咁啊 silver ion 佢就同大氯 nitric acid 就冇 reaction 嘅。咁啊 nitrate ion 本身喺大氯 nitric acid 裏邊都有啦，咁所以都唔會有咩嘢特別考慮啦。但係大氯 hydrochloric acid 嘅話咧，由於有 chloride ion，咁所以當佢遇到 silver ion 咧，就會出到 silver chloride，咁啊一個 white precipitate。咁所以咧喺 C 個 option 裏邊咧，我哋會見到前者係冇 reaction，即係 no observable change 啦，但係後者就會有 white precipitate。咁所以咧第80題我哋就會揀 C 嗰個答案。係啦，咁所以總結嚟講咧，我哋接觸過呢幾條題目，你會發現到當喺 multiple choice 問到關於一啲 reaction 嘅可行性，或者問到用邊啲 reagent 可以分辨到兩隻 chemical 嘅時候咧，涉及嘅 reaction 咧離唔開咧就會係 common acid and alkali 啊，preparation of source code 啦。咁啊特別要留意就係，因為 preparation of source code 書裏邊咧，
佢有一個 table 咧，就會係要我哋留意翻究竟有邊啲 source 係 soluble，邊啲係 insoluble。咁好多時喺啲 multiple choice 裏邊都會用到。咁至於第三個 topic 咧，就係 redox reaction，特別留意翻就係我哋要認得嗰幾隻常見嘅 oxidizing agent 同埋 reducing agent。係啦，咁所以咧，呢兩個 topic 嘅 reaction 咧，我哋都需要熟讀啦。係啦，咁至於去到考試嘅情景嘅時候咧，Paper One 嘅 multiple choice，即係 Part One 嗰部分咧，問親啲 reaction，只要唔係 organic 嘅話咧，都離唔開呢兩個課題啦。係啦，主要都係呢兩個。咁我哋今次嘅分享就去到呢度先。